Hola y bienvenidos. En este video vamos a discutir los modal verbs en inglés. ¿Qué son los modal verbs? Vamos a ver. Empezando con este verbo que es tener que, to have to, y no tener que, to not have to o don't have to. We use have to talk about things which are obligatory or necessary. So usamos have to para hablar de las obligaciones o lo que es necesario. It often describes obligations imposed on us by other people and authorities. Normalmente describe las obligaciones que nos ponen las autoridades o otras personas. I have to do something. Tengo que hacer algo. Es necesario que lo haga. Estoy obligado a hacerlo. A ver qué tenemos de ejemplos. You can't turn right here. You have to turn left. No podés doblar a la derecha acá. Tenés que doblar a la izquierda. I have to wear glasses for reading. Tengo que ponerme los anteojos para leer. I have to. Tengo que. Robert can't come out with us this evening. He has to work late. Roberto no puede salir con nosotros esta noche. Tiene que, he has to, tiene que trabajar muy tarde. He has to work late. Last week, Tina broke her arm and had to go to the hospital. La semana pasada, Tina se quebró su brazo y tuvo que ir al hospital. Tuvo que, she had to. So, ese es have to y don't have to. Uno de los verbos modales. You don't have to do something. Es que no tenés que hacerlo, pero sí podés si querés. You don't need to do it, but you can if you want. You don't have to come with me. No tenés que venir conmigo. You don't have to come with me. I can go alone. Yo puedo ir solo. I don't have to be at the meeting, but I'm going anyway. No tengo que estar en la reunión, pero voy a ir, sí o sí. I don't have to. Después de eso tenemos estas palabras que son must y mustn't. Les puedo decir que must y mustn't son menos usadas, o sea, es menos común que lo usemos, pero sí lo usamos. We use must to talk about rules, regulations, and obligations. So usamos must para hablar de reglas, regulaciones, y obligaciones. It often describes obligations that come internally from ourselves. So, ¿qué significa eso? Normalmente describe, it often describes las obligaciones que vienen de nosotros mismos. Para ver el ejemplo. I must remember to take my ID. Es como tengo que, pero must es una obligación que viene de mí mismo. I must remember to take my ID. También podría decir I have to remember to take my ID. Pero must viene de adentro. Yo soy el que está poniendo la obligación a mí mismo, ¿verdad? We use must in written rules and instructions. So muchas veces en las reglas escritas y las instrucciones usamos la palabra must. Applications for the job must be received by May 18th. Las aplicaciones para este trabajo tienen que estar entregados el 18 de mayo. Seatbelts must be worn. Seatbelts must be worn. Tenemos que ponernos las cinturones, ¿verdad? Fijo, hay una manera de decirlo más formal en español, pero son reglas escritas, ¿verdad? And we use mustn't to talk about prohibitions. Usamos mustn't para hablar de las prohibiciones, lo que no puedes hacer, ¿verdad? Lo que se prohíbe. In football, you mustn't touch the ball with your hands. En el fútbol, no se puede tocar la pelota con las manos. Mustn't casi nunca se usa en los Estados Unidos. En reglas tal vez sí se usa. La gente va a entenderte cuando lo digas, pero casi nunca lo usamos. Porque en Estados Unidos usamos can't. En football, you can't touch the ball with your hands. En el fútbol no puedes tocar la pelota con tus manos. Vamos a continuar. Esta es una tabla de must, mustn't, have to and don't have to. No lo voy a leer todo. Si vos querés, puedes tomarle una foto y usarla para practicar cuando uso estas palabras. De nuevo, mustn't casi nunca se usa. Must es menos usado en los Estados Unidos, pero sí hay una pequeña diferencia. Sí hay pequeñas diferencias entre have to, don't have to, must y mustn't. Vamos a continuar. A ver. Luego tenemos más palabras que son verbos modales, que son should, shouldn't, ought to, had better, ¿verdad? Vamos a ver. Should y ought to are used to give advice or an opinion about what we think is right or wrong. So,
Should y ought to. Las dos palabras significan debería. Las usamos para dar consejos o nuestras opiniones sobre lo que nosotros pensamos que es correcto o incorrecto. Ought to y should have the same meaning. So ought to have the same meaning as should. Significan exactamente lo mismo. Sin embargo, ought to es un poco más formal y un poco menos común. Normalmente vas a escuchar should en vez de ought to. You ought to go to the therapist. También noten que cuando decimos ought to y estamos hablando, normalmente suena como oughta. You oughta go to a therapist. Deberías ir al terapeuta, ¿verdad? Terapeuta. You ought not to be so strict with your daughter. No deberías ser tan estricto con tu hija. Ought not to. No deberías de. De nuevo, menos común que escuchen ought, pero sí lo decimos. I think schools shouldn't offer soft drinks to their students. You look tired. Las escuelas no deberían ofrecer los refrescos a los estudiantes. Te ves cansado. Deberías ir a dormir. You should go to bed. Deberías ir a dormir. You should go to bed. Te ves cansado. So, shouldn't, no debería. Should, debería. Deberías de ir a dormir. You should do something. It's a good thing or it's the right thing to do. Deberías hacer algo. ¿Es una buena cosa o es la cosa correcta de hacer? You shouldn't do something. It isn't a good thing to do. You shouldn't believe everything you read in the newspapers. No deberías creer todo lo que lees en las noticias. Shouldn't no es una buena cosa hacer, ¿verdad? No lo hagas. También decimos had better. Esto es recomendable que lo hagamos. Si no lo hacemos, va a haber problema o alguna amenaza. Esa es la insinuación. I'd better do something. Es como debería de, pero es como decir que si no lo hago, va a haber consecuencias. We'd better stop for petrol soon, or we'd better stop for gas soon. The tank is almost empty. Deberíamos de parar a por gasolina pronto, porque el tanque casi está vacío. The negative is I'd better not. So lo negativo es debería de no hacer X o mejor no hagamos X. Better not, porque si lo haces va a haber consecuencias, ¿verdad? Mira al gatico. You'd better rub my belly. Deberías de tocarme la panza, porque si no, mirarle la cara. Está enojado. Si no lo haces, va a haber consecuencias. Y este gato está, pero hablando en serio. Aquí hay otra tabla de should, ought to, and had better. ¿Le pueden tomar una foto? Si ustedes quieren. So, espero que esta lección sobre los verbos modales les hayan ayudado un poquito. Hay unas pequeñas diferencias en estas palabras, ¿verdad? Should, shouldn't, had better not. Todas tienen una must y have to. Todas tienen una insinuación un poco diferente. Sin embargo, algunas de estas palabras no se usan tanto en el inglés de los Estados Unidos. So, es importante aprender cuáles usamos, cuáles no usamos. Les puedo decir, usamos tener que, to have to, no tener que, to not have to, should y shouldn't, debería y no debería. Esas son las palabras más usadas en el inglés de los Estados Unidos. Si vas a Bretaña, vas a ver que usan las otras palabras con más frecuencia. Eso sí. Espero que esta mini clase les haya ayudado un poquito. Si tienen preguntas sobre alguno de estos conceptos, me las dejan en los comentarios. Muchísimas gracias por estar y espero que tengas un buen día. Pura vida.